Milleks on vaja sõnaraamatut? Kõige sagedamini selleks, et vaadata järele, mida mingi sõna või väljend tähendab või kuidas seda kirjutatakse, käänatakse või pööratakse. Leidub ka inimesi, kes loevad sõnaraamatut nagu juturaamatut, et kohtuda uute ja imeliste sõnadega, et laiendada oma sõnavara. Üks selline inimene oli näiteks luuletaja Betty Alver, kes on lausa legendaarselt tuntud kui õige sõna otsija. Sõnaraamatus on väga palju sõnu. Mõtleme korra. Kui igapäeva elus saab inimene hakkama umbes 5000 sõnaga, ilukirjandust selle hulgaga üldiselt ei loe, siis gümnaasiumi või ülikooli lõpetanud inimene oskab vabalt kasutada 20 000 sõna. Ja teist sama palju on tal veel varus kuskil ajusopis, mida ta küll teab, aga ise aktiivselt ei kasuta. 50 000 on see number, mida peetakse haritud inimese sõnavara suuruseks. Ja see on tõeline varandus. Eesti keele kõige suuremas sõnaraamatus, seletavas sõnaraamatus on 150 000 sõna. See on kaugelt rohkem kui ühe inimese peas võib olla. Haritud inimene on nii palju tark, et enne kui kasutab teatavaid sõnu või väljendeid, mille tähendust ta üksnes ähmaselt aimab, vaatab ta nad järele sõnaraamatust. Näiteks, mida tähendavad ad hoc ja briefima. Abi saab ka häälduse puhul. Kui ikka ei tea, kuidas kõva häälega rääkida säärasest tervisetootest, chia seemned, või kuidas küsida kohvikus, palun mulle kaffe, latte ja üks croissant, saab seda hääldust sõnastikus lausa kuulata. Croissant. Kaffe, latte. Moodsal sõnaraamatul on 1000 vormi. Me saame teda kasutada arvutis, mobiilis, mis tahes nutiseadmes. Moodne sõnaraamat on kiire, väike ja kerge. Samuti ei pea täpselt teadma, kuidas üks või teine sõna kirjutatakse või mis on tema algvorm. Arvutiotsingud on tänapäeval nii paindlikud, et pakuvad vastuseid ka vigastele päringutele. On üks koht, kus eesti keele kõige olulisemad sõnaraamatud ühes koos on. See on Eesti Keele Instituudi koduleht. Ja siin on neid sõnastikke päris palju. Võta natuke aega ja vaata siin lehel ringi. Siin on eesti keele sõnaraamatuid, näiteks õigekeelsus sõnaraamat õss, eesti keele seletav sõnaraamat, võõrsõnastik, eesti keele õppesõnastik ja palju muid sõnastikke. Siin on mitmeid kakskeelseid sõnastikke, näiteks inglise, vene, läti ja teiste keelte sõnastikud. Siin on suuri ja väikesi murdesõnaraamatuid, samuti suuri ja väikesi terminibaase. Mõne ülesande puhul on hea kasutada mitut allikat. Selleks on mõeldud sõnastike ühisotsing ehk e-keelenõu. Hetkel on siin kasutada 11 allikat, nende hulgas ka eestikeelne Wikipedia. Natuke pead ette mõtlema, mida otsid. Samuti peaksid teadma, et sõnaraamatud erinevad üksteisest. Näiteks seletav sõnaraamat lihtsalt kirjeldab, kuidas me oma keelt kasutame ja ei anna hinnangut. Samas õigekeelsus sõnaraamat õss on teistsugune. Tema annab infot kirjakeele normi kohta ja just nimelt annab hinnanguid, mis on hea ja mis on halb keel. Nii võib näha, et õssi meelest ei ole hea kasutada sõna avarii tehnorikke tähenduses. Õige on just kui ainult liiklusõnnetuse tähendus. Seetõttu on punasega värvitud, halvaks peetud liitsõnad veeavarii ja elektriavarii. Samas, me kõik räägime nii. Ja seda kirjeldab ilusti seletav sõnaraamat, kus on sees ka täiesti tavaline näide, kohvik suletud, avarii. Pane tähele, et iga sõnastiku juures on võimalus tegijatele kirjutada. Palun saada meile tagasisidet. Näiteks, kui ei saa kõigest aru, mis sõnastikus kirjas on, või kui näed midagi, mis seal puudu on. Head veebisõnastiku kasutamist!